Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. The DC President wanthu osauka woyamba kuno ku Malawi amene amangoyima pa chilungamo ndipo sindimanyumwisidwa konse ine ndizapitirira kuwayimirira anthu osauka pakana chilungamo chiziwike chifukwa ku Malawi kuno anthu amene amavutika kwambiri ndi anthu osauka ndipo amene amakhala ndi ufulu ndi anthu olemera amene ali ndi ma connections. Lero ndilankhula nkhani zikulu ndipo ndikudziwa kunena kuti amene amadana ndi chilungamo akwiya kwambiri koma amene samadana ndi chilungamo akondwera kwambiri ndipo zili ndiwe uzitenge kapena usazitenge. Lero ndipereka moni ku chipani cha DPP komanso boma limene lili kusogozedwa ndi chipani cha DPP. Ndiperekako moni kumene koko tikamakuuza ni kunena kuti ino tasinthani system takolopa ni mbomamu sitimangonena kuti tadya chamba kapena kufuna kulankhula kapena kuwada anthu ena ake. Galu samalumambu yache olo utatenga nyama ndikumpasa galuyo kuti idya ukadya umulume mbuye wako sizimatheka. Galu samalumambu yake padakafunda padajiwisa galu. Ndipo pang'ono ndi pang'ono a DPP mukapusa you are losing the plot. Zimene zachitika zulo kumakoti ndikutulusa anyamata azikwanje muitanise meeting ya emergency muzifuse kuti kodi zimene zikutanthauza chani. Zikutanthauza kuti timu yanuyo muli ma player amene asali yanu munthu suma sewera mpira ndikumanena kuti tili ndi timu koma enawo ali ma player okuti si yanu. Pang'ono ndi pang'ono ngati simusamala izi zachitika zulozi muzaziona koma tikamanena mwina timakhala ngati mwina ndife anthu achamba mwina kusaphunzira kongo koma ziwani kunena kuti Malawi muno muli anthu ophunzira kwambiri ndipo anthu ophunzira aonesa kunena kuti ziko lino akhoza siku lina kuzaliyika pa mavuto chifukwa monga mene zachitikira moja kumafusa kuti kodi Namiwa sanamenyedwe. Kodi Namiwa pamene analipa jasipana ochedwe magali moto. Kodi kumponera anthu sanapwetekedwe ku parliament anthu anyamata azikwanje sanapite ndikukalowa ku parliament malo obisika malo amalamulo olesedwa ndikukaonongako. Nanga pa area 18 anthu ogwira ntchito za boma amene amachita demand masalari abwino komanso welfare yabwino sanapangidwe chipongwe. Nanga anthu sanalesedwe mademo. Ndikumafusa zimenezo zikunena kuti ndizoona kuti land judge angalamule kunena kuti anthu amene wawa atuluke ndipo asazamangidweso pakana mu January koti zambe kuunikira nkhani zawo mu January. Kodi anthu ngati amene ajawo ngati amapanga makani ali mu unyolo kuli bwanji akatuluka kunja uko akapanga zotani. Kodi mboni zili safe bwanji. Kodi Malawi muno anthu ali safe bwanji. Mukuziwa kunena kuti nthawi imeneja kunagawidwa mfuti. Kodi mfuti zimene zili ni ndani. Malawi munomo sitikuziwa kuti tikupanga build generation yanji chifukwa pang'ono ndi pang'ono ndiye kuti zikuonesa kuti aliyense akazuka akhonza kupanga china chilichonse opanda wina wake kumufusa. Malawi is slowly becoming a lawless country imene munthu wina aliyense akhonza kumapanga china chilichonse olokupha munthu akhonza kukatulusidwa ku khoti chifukwa chokuti majaji athu ndi anthu ophunzira kwambiri. Koma ziwani kunena kuti kuphunzira sizionesa nzeru ndi chifukwa chake mwina zulo lijaso mwaona kuti ku Blantyre wawina ndi Jomo Osimani amene amatengedwa kuti ndi osaphunzira amene wapangidwa ridiculed amene wanyozedwa. Ziwani kunena kuti kuphunzira sikusonyeza leadership. Zimene jazachitika ku Blantyre kujazitipase phunziro kunena kuti Malawi muno muli mavuto ambiri koma muona kuti amene ali pasogolo ndi anthu ophunzira koma anthu ophunzira akulephera kuti athese mavuto amene wawa. And zimene zachitika ku makoti zija it is an issue imene ikuyenera kuti inu a DPP ndi leadership yanu muyang'ane with a critical eye chifukwa pang'ono ndi pang'ono you are losing the plot. Muziwe kunena kuti system hii siri bwino. Even olo ku America even maiko ambiri otukuka pamene anthu alowa mboma
amasintha system ndi kuyikamo anthu awo. Iniyo ngati zimenezi simuzipanga muziwe kuti zikuvutani kwambiri, ndipo ziko ili likuvutani kuyendesa chifukwa mulimo ndi adani amene mukuona ngati ndi anu kapena mukufuna kuti muyendese zinthu ati mwasimati koma mukuzipweteka. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Apa zaonesa kunena kuti anthu amene ali connected ndi anthu andale ndi amene ali safe muno Malawi, koma munthu amene sali ndi connection ndi anthu andale amene yoyo ndiye kuti ali pa mavuto woopsa. Mundende mwathu muli anthu amene sanalakwe china chilichonse, koma anthu olakwa akuchita kuoneka ndipo umboni kumachita kuona kuti ndiwo osakhalanso zokambirana. Lero iniyonso aboma muli ndi vuto makamaka a polisi, mukutenga milandu ya ing'ono imene yoyo kuti is bearable ndikumapita nayo ku khoti malo mokuti mutuluse milandu yeni kumanena kuti titulusa joka mawa zosatira zake ndizi. Andi milandu imene ijayo mukapusa imene ijayo yalowa mphepo mene zatere mujaso the hype is going not to be there chifukwa chokuti milandu ija yalowa mphepo. Muziwe kunena kuti Amalawi ambiri across ndi okhumudwa kwambiri ndi zimene zachitika ku makhoti. Amalawi ambiri ali ndi mantha ndipo Amalawi ambiri yalankhula kunena kuti judicial system yathu sili bwino. Iniyo maloya ndi majaji mukuyenera muunikire kunena kuti kodi ziko lanu mukulipitisa kuti, kodi tuzimaphweka ukakhala kuti zachitika kwanzako, koma okhapidwa aja akanakhala abale anu, okhapidwa aja mukanakhala inuyo. Bwezi pano mukumafiranso the same pain imenenso ili ndi Amalawi amene zinawakhuza. Koma nthawi zambiri timapanga zinthu chifukwa che si ifeyo amene zatichitikira. Zili ngati kuchitika maliro nyumba iyo umaziona ngati ndizophweka chifukwa maliro achitika nyumba ina, koma akachitika kwa iweyo. Chimozimozi sonkhani yonena kuti amene ana mphanzaji asaphedwe so naye chifukwa tikupanga za human rights. Ndiye kumafusa kuti kodi mukamanena kuti ukuphanzake asaphedwe chifukwa mukuyang'ana nkhani ya maufulu, nanga amene anaphedwayo ameneyo analibe ufulu? Muona kuti zambiri zimene timasatira kuno ku Malawi ndi zakope kati zokopera azungu. Zathu zimene ife tiyenera kuzichita ngati ziko sitimapanga. Zosatira zake ndizitatenga nkhani zimene zili zoopsa kwambiri. Zimene zizi anyamata awawa azikwanje ngati sachitidwa attempt, ngati anthu ena satengerapo phunziro, nkhani imene iyi sizatha muno Malawi. Makamakaso kumufufuza munthu amene amawatuma anthu amenewa chifukwa tu ana awawa azikwanje, anyamata amenewa azikwanje sikuti amangozuka tuya. Amenewa amatumidwa ndi anthu andale. Sindikudziwa kuti kodi ino anthu andale mmapanga zinthu zimogwirizana chifukwa zikudabwisatu kuti enaso aku DPP Kongo amayimba mafoni koma ayimbira anthu aja akamapiridwa komangidwa kuwauza kuti thawani. And lero likulizi, you are not doing anything. You are not on top of the affairs. Chifukwa zimene zachitika zija ndizo woopsa kwambiri. And apapa slowly kuno ku Malawi kuzabwera gulu la uchifwamba magangi amene atazambe kuchita terrorize. And anthu amene ajawo funso ndionena kuti kodi mmene mwachita lirizi mujamo, mmene apita mu community kodi akakhala bwanji ndi anthu, nanga mboni zikakhala bwanji. Ngati anthu aja amapanga makani pa polisi ali ndi unyolo, kuli bwanji akapita ku community zikakhala bwanji. Izizi munayenera kuti muziunikire kwambiri ino a DPP. Munthu sumadya limodzi ndi mdani wako akhonza kukuyikira poison. Akuluakulu ananenapo zimenezi, koma ife tikamanena zimakha ngati ndife anthu achamba, anthu okudi mutumwa tusimuyenda bwino ndi kusaphunziraku. Koma slowly muzaziona. So mukuyenera kuti muzuke pa bedi pamene mukugonapo. Ngati mukufuna muziliyendesa ziko li mwachi Yesu choncho simukwanisa ndipo zikuvutani koopsa. Ni nkhani imene yazizirisa Amalawi yazizidwa nayo nkhani imene iyi kunena kuti zoona anyamata amene yajawo inde khoti linayenera ali apeze olakwa kapena ayi, koma ndi mmene zilili maumboni alipo okwanira. Maumboni amachita kuoneka, anthu ena kumaona nkhope atatenga zikwanje. Ndi ziko lanji limene lero lokuti anthu azikayenda ndi zikwanje basi akumakhoti ndikumasekerera. Nchidwine ngati umene umayambisa nkhondo m'mayiko ambiri. Ndanena
Nkhani yachiwiri lero tikupita pa area 25 hospital kuchipatala cha ku area 25C uko ku TTC uko kumene anthu akuzunzika kopya. Chipatala chimenechi cha ku area 25 pa chipatala pamene palibepo mankhwala, palibepo zipangizo, ndipo anthu akumauzidwa kuti azikagula zinthu ngati malezala, ngati majackson kuti azizabaya kuchipatala chimenechi. Ndipo manesi akumeneko ndi madokotala akumeneko akuwapangira anthu mwano kopya. Inu a Minister of Health munayenera mupite kuja kumachedwa ku area 25 kusi mukaone zimene zikuchitika kumeneko, kunena kuti anthu ozungulira madera amene akapita kuchipatala sakulandira chithandizo, ndipo akumauzidwa kuti azikagula mankhwala ujeri kuma pharmacy. And even ma pharmacy also ambiri ndi oseka chifukwa a Malawian Poisons Board akumapezeka sokuti akumapita ma pharmacy muja kaya nkhani ya nsanje kaya akufuna asegule iwo akampeza monesi kunena kuti ataseka pharmacy yanu chifukwa choti mukugwirisa ntchito nesi, tikufuna pharmacist azibwera munomo azikapena ayayi technician, pharmacy technician azigwira ntchito munomo. Muona kuti ntchito zambiri za ma pharmacy zasokonekera kuno ku Malawi, kuwalanda anthu mankhwala awo kukasiya ku polisi, mankhwala aja ndikuchita expire, business za anthu ambiri a pharmacy zikuonongeka. So iyi nkhani imene ikuchitika ku area 25 ni nkhani yomvesa chisoni kwambiri, kuti chipatala cha ku area 25 chimene chinayenera kuti chizichita save anthu akapita kumene kwakuvutikako, mmene amavutikira ku bottom chifukwa nakonso ku bottom and even many other hospitals in Malawi kuli mavuto ambiribiri. Nkhani ina ndi nkhani imene tikufunanso tibwerese kwa inu a Minister of Local Government, kunena kuti mukuziwa kuti anyamata achipani cha DPP mogwirizana ndi anyamata ena a MCP akugawana malo pa round about ya Likuni, pa round about ya Likuni mu bypass. Pamene popo mukapitapo mukapeza pali anyamata amene akuzitchula kuti iwo ndi making a DPP komanso mogwirizana ndi anzawo a MCP achita timu apo alanda malo amene wa round about ya yopita ku Likuni agawana pamene pafuna amangepo mashopu. Nkhani iyo malekerera anyamata kumagawana maloyi, mupiteso pa community mukapeza pa community ground paja anagawanapo somalo akumanga apo pamene pajapo anamangapo tinene choncho. Nkhani imene iyo walekerera anyamatawa siku lina ndanena kale paja kuti siku lina muzachita regret anyamatawa slowly akuchita terrorize Malawi, kulanda malo even mu area 10 mu area 12 mu area 43 kwa kauma anyamata akuchita terrorize. And munayenera kuti inu akuluakulu a DPP mwachite temu anyamata anu chifukwa nde athamangatu nde ayamba nsangatu chaka chisana athe ndikuyamba kumalanda malo. Ziko ili sindikuziwa kuti kodi ziko ili likupita kuti, koma ziko ili tikalipusira siku lina kuzayambika nkhondo. Ndiye ndi apa mmanyoza awa ma Burundi Marwandizi kumatenga ngati ndi agalu ndikumazuza. Kodi inu nkhondo izakayamba kuno muzapita kuti? Tithokoze a polisi atalandira court order kunena kuti anthu onse Marwandizi komanso ma Burundi amene analandidwa katundu wawo ayambe kutenga makontena awo ku area sate. Izi ndizofunikira kwambiri chifukwa anthu amene ajawo tikayang'ana mu ango ina muona kuti akuchita contribute to the economy of this country, even kubweresa forex munomo komanso kuchita create job. Amalawi ambiri alembedwa ntchito ne ma Burundi, alembedwa ntchito ne Marwandizi, koma kunoko kuli chinyengo chachikulu kuno ku Malawi andi nchitidwe umene womazuza anthu obwera siku lina muzazionanso nanu muli ziko lina chifukwa ndithu pachepe patalike ku Malawi kuno ndi mmene zinthu zikuyendera kuzayambika nkhondo siku lina. Tithokoze kwambiri mameya wonse amene asankhidwa kuchokera ku Zomba, ku Nzuzu, ku Blantyre, ku Lilongwe kunena kuti gwirani ntchito yosamalira mataoni anu, mugwire ntchito mwachilungamo, musakhalenso anthuso amenenso kuti mukhale nawo pa ndandawanda osokoneza zitukuko chifukwa mataoni athu ndi onyasa. A Jomo, a Jana komanso a Banda iyenso wa ku Mzuzu
mupange kumano wabwino ngati mameya, mukonze masite yanu, komanso even to learn from other countries. Congratulations mameya onse aena mwanyozedwa, koma zimenezo zitayeni, you need to forge ahead. Bon Klindo, the DC. Kumulanje polisi mulibwa nanga nkhani za ulinzi in charge zikuenda bwa, nanga za welfare zikuenda bwa, nanga nkhani za private zikuenda bwa. Kuli chinyengo chachikulu kumulanje polisi kumene munthu ndi mkazache onse akutenga maudindo, komanso nkhani zokagwira ntchito za private akusankhana okhaokha anthu aku Central Region, kusiya anzawo alipopo kumangokodolana pakati pa usiku kuti azikagwira ntchito. Emweyo ndi lines in charge, emweyo so ndi chair wa welfare, mkazache ndi deputy, choncho anthu okusankhana mitundu. Nanga kumulanje district council kulibwa ndiye mwagundikako kuti kubanda ndalama za Global Fund mungogawana kumanamiza anthu azungu kumanena kuti amene anthu ogwira ntchito za chipatala koma ali azibale anu. Ayi mwafasa m'makansulomu anthu akumabwera atasauka koma akumachoka atalemera kuopsa, atagula nyumba, atagula magalimoto, ali ana makhucha, ana majabwino. Ayi ziko la Malawi anthu akulemererako. From Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment, komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.